Semprot weh. Dari lo kan bisa serap aman ya, udah gak apa-apa lah. Baru juga pemanasan guys ya. Aman. Apa? Kalau satu kali aman guys. Ada yang mau ikut mabar gak guys? Siapa tahu kalian pengen merasakan Itu dia Don. sama gue guys. Tunggu 20 detik ya. Dia nak ditukar Don, aku nak jam video tuh Don. Mangke ini aku tuh nak coba jangan ditekan Don. Siapa tahu hasilnya ini. Ini loh. Aku nginak cuma di video tuh. Video TikTok tuh. Gini nih bae dia. Nyemprot bae. Ya. Loh tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dia udah dapat daiku kan? Iya. Deh. Siapa tahu lu pengen merasakan sensasi mabar sama gue kan? No, ini udah ngelekat kali Don. Ini beda dari orang lain bang. No. Menegangkan bang. Kalau mabar sama gue bang, lebih ser ya. Main funny bang. Ayo 200 C kita pakai funny bang. Kamu pengen lihat? Ada funny gue bang? Nggak ada ya. Deh, klik lah.